De servo arbitrio contra Erasmum Rotterdamum. Venerabili viro domino Erasmo Rotterdamo, Martinus Luther, gratia et pacem Christo. Quod tardius diatribae tuae de libro arbitrio respondio, venerabilis Erasme, praeter spem omnium, praeter quem orem meo accidit, qui factenus eius modi occasione scribendi, non solum libenter apprendisse, sed ultro etiam quaesi visse visus sum. Mirabitur forte, quis piam noa illam et insolitam, vel patientiam, vel formidinem Lutheri, quem nec tot iactatae voces et litterae adversariorum excitarunt, Erasmo victoriam congratulantes, et io paeam cantantes. Scilic et Maccabaeus ille, et pervicacissimus assertor, inveni tandem dignum antagonistam, contra quem Scisca non audet. Verum illos non modo non accuso, sed ipsem et tibi palman concedo, qualem nulli antea concessi. Non solum quod viribus eloquentiae et ingenio me superas, qualem nos omnes merito tibi concedimus, quanto magis ego barbarus in barbarie semper versatus. Sed quod spiritum eum et impetum remoratus es, et languidem antepugnam reddidisti, idque duabus rationibus. Primum arte, quod mirabili scilicet et perpetua modestia, causam francagis, quam mihi obstitisti ne posse in te accendi. Deinde, fortuna, vel casu, vel fato, quod in tanta re, nisil dicis, quod non dictum sit prius, atque adio minus dicis et plus tribuis libro arbitrio, quam factenus opistae dixerunt et tribuerunt, de quo latius dica infra, ut etiam super vacanem videretur respondere istis argumentis tuis, anteam equoque toties confutatis, conculcatis vero et prorsus protritis per Philippi Melanchthonis de locis theologicis in victum libellum, meo iudicio non solum immortalitate, sed canon quoque ecclesiastico dignum, cui tus libellus comparatus, ita mihi sorduit aquiluit, ut tibi vehementer compaterer, qui pulcherrimam tuam et ingeniosam dictionem in istis sordibus pollueres, ac materia indignissima indignarer, quaetam pretiosis eloquentiae ornamentis veferetur, tanquam si quis quiliae vel stercora aureis argentisque vasis portarentur. Id quod tu ipse quoque per se insisse videris, qui tam difficilis fuisti ad hoc scriptionis munus obeundum, mempe quod conscientia tua te monuit, fore ut quantis libet eloquentiae viribus rententares, non posset amen mihi fucum firi, quin faeces ipsas, se motis verborum leno cinis, perspicerem. Qui, etsi sermone so imperitus, rerunt anscientia non so imperitus gratia Dei. Sic nincum Paulo audio mihi arrogare, et tibi cum fiducia derogare scientiam. Licet eloquentiam et ingenium tibi arrogem libens ac debens. Proinde si cogitavi, si qui sunt, qui nostra tanti scripturis munita non altius imbiberunt, nec fortius tenent quautistis leuibus et nihili argumentis rasmi, quamvis ornamentissimis moentur, digni non sunt quibus mea responsione mediatur, nihilenim talibus satisdici aut scribi posset, vel multis milibus librorum etiam milies repetitis. Simili eni opera litus ad aris, et arenae semina mandaris, aut dolium pertusum aquare pleuris. Illis enim qui spiritum magistrum in nostris libellis hauserunt, satis abunde a nobis ministratumst, tuaque facile contemnunt, qui vero sine spiritu legunt, nihil mirum si quovis vento velutarundo agitentur, quibus nec Deus satis dixerit, etiam si omnes creaturae in linguas verterentur. Unde illos relincure paene consilium fisset, libello tuo offensos, quisqui gloriantur, et triumphos tibi decernunt. Itaque nec multitudine negotiorum, nec rei difficultate, nec magnitudine eloquentiae tuae, nec timore tui, sed mero taedio indignation et contemptu, se udicam iudicio meo de tua diatribae, impeditus est mihi impetus respondendi, ut illud intrin taceam,
quod tui perpetuo similis satis pertinaciter observas, ne non ubique lubricus et flexiloquus is, aculisse cautior inter scylla et charybdin tibi videris navigare, dum nisi luis assertu, rursus tamen assertor videri, cum quo genera hominum quid rogo potest conferri aut componi, nisi quis pro te capiendi peritus furit. In qua re, quid possim, et quid ea tibi pro furit, postea ostendam cooperante Christo. Utigitur nunc respondeam, non est pro ursus nulla causa. Urgent fideles in Christo fratres, expectation omnium hi obicientes, quod eras via auctoritas, contemnenda non sit, et Christianae doctrinae veritas periclitetur in multorum cordibus. Et mihi sane, tando in mentem venit, silentium meum satispium non fuisse, esse quo mihi a carnis meae prudentia, vel malitia, illusum ut non satismeor essem officii mei, quo debitur sum sapientibus et incipientibus, praesertim quad id vocer tot fratrum precibus. Quam vis enim res nostra talis est, quae externo doctore non est contenta, sed praetreum qui plantat et rigat foris, et iam desidret spiritum Dei, qui incrementum det, et vivus viva dociat intus, quae cogitatio mihi imposuit, tamen, cum libersit ille spiritus, ac spiret non ubi nos volumus, sed ubi ipse vult, servanda furat regula illa Pauli, insta opportune, importune, non enim scimus qua fora dominus venturus sit. Esto, sint qui magistrum spiritum factenus in meis litteris nondum senserunt, et per diatriben illam sint prostrati, fortunondum venerat fora eorum, et qui scit si Deus etiam Tevi sitard ignabitur, optime erasme, per me miserum et fragile vasculum sum, ut felici fora, quod ex corde rogo patrem misericordiarum per Christum Dominum nostrum, hoc libello a te veniam, et carissimum fratrem lucri faciam. Nec si maletu sentis et scribis de libero arbitrio, tamen a me tibi non parvae debentur gratiae, quod mihi meam sententiam reddidisti longe firmiorem, cum iderem causam libri arbitri, a tali tantoque ingenio summis viribus agi, et adio nisil per agi, ut peius habeat quantea. Quod evidens est argumentum, librum arbitrium esse merum mendacium, quod, exemplo moliris ilius evangelicae, quo plusa medicis curatur, eo peius habet. Cumulata egitur redetur tibi a me gratia, si per me certior fias, sicut ego per te firmior, verum utrumque donum st spiritus, non opus officii nostri. Quare orandus est Deus ut micios tibi vero et omnibus cora periat, sit quae ipse magister coram in medio nostri, qui nobis loquatur et audiat. A te vero, mi erasme, sinas hoc me impetrare, ut sicut ego tuam fero in his rebus ignorantiam, ita tu vicissim feras meam infantiam, non uni dat cuncta Deus, nec omnia possumus omnes, seu, ut Paulus ait, distributiones donorum sunt, idem autem spiritus. Reliquum igitur est ut dona mutuas operas tradant, et alter suo dono alterius onus et penuriam portet, sic in plebimus legem Christii.